Jelek-jelek. Aku tunggu di sini, cicingnya. Jero tiang jelema. Paling ngayah mriki. Ada tiang nak jo tiang ngayah. Nika pragina nika. Désak rai, désak rai. Ngigel. Tanggal 10. Dija ngigel, di mengening gitu. Demen atin tiang kat mengening. Dija tongos ngigel, di suung di mengening. Sing dini tongosnya pelih cangunan. Dija. Di Pura Dalem Puri Carang Sari. Kencang ditu ngigel. Tengah di jenang cang gitu. Nggih. Gedé-gedé yang sebungi. Masih saya di. Sekarang nak ngayah di Carang Sari nak kéweh nggih. Kadang ada kayu ni gedé, nak tebih pelang mata ada gedé itu. Tiang nunas ring Carang Sari, malih bos wénten ada pragina di belakang mu. Pemaya sampun icén ke belakang mu nggih. Icah den dana ceni ada nanya molas tuh. Ih, pangot teko, ih, pangot tadi panggih. Sakit gedé. Nggih. Apa di orang ni? Di mana siap boleh ngayah niki? Kalau lah artinya pasti saya nggih. Kadang tadi Bu, kadang tiang dijoh pan tiang ngayah tuh. Biar tiang panitia apa, dijoh tiang niki ngayah. Dalem puri ni pidan nika nggih, ten tawang tiang saap ya kok. Kirim tiang sing lolo, Pak. Kirim tiang sing lolo. Tongos informasi. Di sini ada gedé nih. Kenal belum ya, Bu? Benar-benar ada, Gus. Nyawa ada di serai nih. Cang balik. Mara pesu kadén tiang nak dijoh tiang mah. Tiang ngigel nika. Luung informasi. Mara patut Mas Surya. Cukup tembung sini. Nah, jadi saya. Jangan begitu caranya. Kita sebagai Mas, bisa bahasa Indonesia? Éran tiang niki di Carang Sari nak seni-seni nika nggih. Bes ten sama ngalih di pura Padang penik lo pakanggo banyak ramé. Apa kada di rumah tiang niki nak boten kanggo niki. Niki sak kanggo, Bu. Sing sama ngulah-ngulah niki. Ya, yang penting ramé kadang nggih. Biasa nak rasa iki mungkin nak Calonarang kok. Nggih. Yang mau repuk kita nak munying niko, ternyata niki di Carang Sari wénten tamu nggih. Barak bok nasi kadang nggih. Sira kadang madué okoh. Pasti okan itu kéweh banguné. Tapi dan ya kerek. Karpet pas luung kadén, kadén dia nak luung karpet petegang ngamah ngengat. Ya suud tiang mapayas di kok ke WC tiang ngencang. Nggih luung WC. Buka sret, tablak tiang, tiang di tengah. Kan di tengah sing ngidang muka tiang sing WC. WC gedé ini. Pedaging capaku ngonyol sih, tek, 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 tek. Bekeles molot. Undang. Pragina likur dia glor-glor di tengah. Jero, buka angsap jero, kata. Lah, lah, pengengai. Ngai WC. Tiang untung tiang wani nika di kelabah tiang encah. Sugih Carang Sari ya. WC dua lah. WC umum sih. WC sekan sih, WC umum di kelabah. Kadang pun. Nggih. Niki nak, niki nak, niki tiang pangengal-engal mapan Ida sesuunan Betara dari Sabang sampai Merauke. Nggih, idang-idang Betara nggih. Wénten uling Bongkaso. Nggih. Dan wénten. Apa di orang? Onyang pelang mata menek. Gedé-gedé dia sepak dulas, coba. LPD mau pangpat mulih tiang mulih. Semaya LPD dia. Tapi mani maro tiang mayah. Sebagai udiang. Traktor, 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 tiang bubuk. Tiang mau genep, tiang serba bisa, tiang bu. Traktor, tiang bisa pedagang, tiang bisa pedagang, tiang mau bangkrut, tiang mangkin pedagang. Nak Bali mula kéto. Sing lapis nganggah, sing nyama lapis ke supermarket, yang belanja di kuda, dia nyak nanya. Tiang lah nyama di mas di kamar pedagang, tiang pedagang tersombong, tiang pedagang es jus, tiang pedagang es campur, tiang teka pisakan, tiang sugih teman, negak motor Mercedes. Nggih, tawa aja baru buka sret. Jus, gitu motor. Iya, Pak, pedagang. Mau dulu. Di bidan pedagang kalau lagi apa ada es jus ada, es campur ada, tipat ada, genep ada. Juda si es jus ya dulu. Juda setali, Pak. Nah, dadi beli telung tali coba malu gitu. Di rumah sakit apa? Ini bagaimana? Nah, suasi menyamuk tuh, yang bang, rago rugi yang sing bang, gitu. Lah, adi kenyang bang, sing apa lo? Itu ben manin ben kopol lo. Dirai sakit dan es sih gitu buat dia. Oh, mau jangan di telung tali, bok man, jangan gitu. Beli ben pok ben di telung tali es apa? Es tomat, jus tomat. Oh, nah, oh, nah. Katak pasang ya. Lén-lén polon mau belanja, tapi lombok jemaah seret. Nembok kan. Bisa, ben nyep teko kuruan. Kudian cek kuruan cek ngai, keken. Tahu tah polon jumah. Tuh beli es jus di telung tali, ini nang ada telung tali. Niki juga si es jus, Bu. Oh, 7.000, Ibu kan. Bu dagang es jus. Udah tahu. Nih, tiang niki nak papang wénten kena aturan tiang ayah niki, papan niki ada jam putus, Pak Bu mulai. Tiang jam tengah roras, baru pesu. Nggih. Panglima tiang encah sing panan pesu. Nggih. Sekarang, Bu. Sing pesu-pesu kalau encah dina kan tuh, jam putus mulai. Niki nak mapan jam roras, tak. Wénten bangké, pantan toblok bangké, bungut tiang nika, nggih. Malih bos, tiang malih, oh, tiang sareng nika. Tiang mok tiang niki, mok tiang jegég sajan poloh nih. Nggih, sayang, oh, tiang niki nak wénten di alas kedaton, alas semua, ini semua, semua apa alas poloh ini, semua. Saat, baru nang itu cerita tiang pulas, oh. Nggih. Betul. Nggih, tiang mok, tiang poloh. Lau! Di mana saya diri? Derai. Ya. Kenapa ramah ngibe di alas kedaton, orang ngibe ane sakala aja nyado satu ada pulas di banyak kita carani menyama jarwa kita carani menyama dodo. Kalian-kaliannya kan nyanyi kan nyanyi cakalian jadi WC kancing jadi nang buka ji bara wa. Do agat ada ibu-ibu buka aja dan makancing jadi WC nyet nih kan ada nyajang saja mulu kita caranya lah. Kita carani menyama jaga dua nah kalian-kalian kan nyanyi nyajang saja mulu. Tak pasang cetek kan nyajang saja mulu kalian-kalian kan nyanyi ya. Pido, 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 pido. Apa kadén orang munyi ajak banjar di tiang yang apa? Saja né cang makancing di WC mara sing ada di lulungan. Saya kan sudah balangan, janganlah encah di WC, encahlah di kelabahnya. Ah, jangan ngecau orang yang encah di kelabah gitu. Ah? Tangga sing misi ija celempung jai baca menik, tak sing idang, ah. Mudang sing misi tetangga, tetangga dangin ada, tetangga ada, ada. Lengah tu tetangga, dane tetangga, dane nyajang sa nyemula de keto carane mudang kalian-kalian nyicang. Saya kan sudah bilangnya, selain-selain beli saja, apa saja sudah mulai, janganlah lain-lainnya itu sudah tepat waktu. Nah, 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 apa nyatnya mau munyi dan apa nyatnya mau munyi? Lubak injen ye. Apa lubak ketan? Ben, ben, masaut bungutnya, masaut bungutnya, gedak-gedak basah cang selengar cang nasnya. Kalau ngomong saja, kapan saya keluaran? Keluarkanlah. Oh, apa keluarkanlah? Dirinya. Cang orangnya pesu gitu. Hah? Nian malu, sampun akeh semetone ring jaba. Sudah banyak ketekan. Apa nyat jing orang netone? Sampun akeh pedampiak gitu nah. Ngomong nyising bisa, Derai. Kan bahasa Indonesia itu. Ah, wah nyising lulus gitu, macam-macam cekang Derai. Oh. Pang macina yang jagi ngaturang ayah, yang ka medal, yang ka pesu ngaturang ayah, nikin dumun semeton tepuk tangan, Derai. Aderai. Né jani kita nyi, nak jani nak, pang ya semangat, cang ngaturang ayah, tegang ibanyi, tegang ibanyi, tegang ibanyi ditu. Derai. Mangkin dipun. Nyajang sanyi mula nak ore cang ore negak, negak, negak. Oh. langsang jenas nyi nak cang nak liu lah mata-mata majujuk jadi tu. Saya sudah kenegaan. Negak, leciagang batisnya jepit, batisnya tawangi. Sudah jepitnya. Eh, lengah tu nak nyongkok né tu nang. Matimpuh, batisné betén, tumpuk aja batisné duuran, jeta gelejegan. Ih, kéweh. Mangkin dumun. Balik malu. Ih, bawa tegul. Bawa tegul latu-latu. Derai. Apabila. Ba nyi, ba, ba. Sudah, siapkan sedia semuanya. Nah, ya begitu saya gojek ngoyong, ngoyong, ngoyong ditu nah, Derai. Pusangané raresana. Adé Rai. Iya. Saya agai dah, matimpuh, matimpuh. Eh, Pak Beki, Pak Beki. Adi Pak Beki. Cang kebiung né, cang orang ngecos, ah. Begitu. Cang sing bani. Adi sing bani. Cang trauma, cang taén mabliksu tuh batis, ya. Ah. Tinggal ngaé, kan. Belang, belang, jalan, belang. Baru cang busuk, belum batis, ada pejalan. Sing aman, Pak Pejalan nak penawan. Oke. Cang tuh asli cewek. Bé asli cewek. Iya, dah nyén macam-macam, nyén muka cang jalan mara. Nyén. Ni mau beli ni. Masa wi? Ah, sakali cang tongos sedini. Ah. Sia muka cang WC. Wi. Apa wi jenengnya? Tawangi. Oke. Di WC misi pacak paku betén duur. Begitu. Ya ancen cang duur gelis. Dia betén gelis pada dodok, cang sing ada. Cara cicing makancing cang di tengah. Ini nak sugih-sugih, puri, gelap. Sugih, apa tawang cang sugih, benda aja cang ben man ngaturang ayah mai. Kemudian. Cak tunas ica pang mai, cang ngaturang ayah mai, cang ke nyumbang. Nyumbang apa? Engsel, pengelejek, pangidang, buka jalan-jalan. Wah, jangan udah lain. Iya, mau naik jegek-jegek yang hijau mirip ida manggali asa di jagat Sarang Sari. Sing ada di Sarang Sari, nak sabi, Pra Gusti, Pra Déwa. Hah? Itu bagus, nak benah-benah. Nyanyi ke kecan orang ada yang sae. Terus ada di sini sing ada sae kok kéné. Sing ada sae kok kéné. Sing. Manijo nyi mirip ngalih sesek goreng ini di jagat Carang Sari ngalih sae cara kéné. Sing ada. Sing ada. Sing ada. Manijo nyi mirip ngalih ke Carang Sari. Jakarta. Ijo? Jakarta. Jakarta gitu nah. Ah. Ah, ya di Jakarta. Ah. Caranya ya. Cara Luna Maya. Jangan cara Luna Maya. Ah. Yang potongan caranya ya. Ariel. Langsung kan, langsung ada kéné potong Ariel cara luar, injen. Nah, alunan, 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 ya. Nah, arep mai. Nah, nyonyo nang penek kan. Ratu Betara Layasan bahasa anyi sing ngidang menek nyonyo gitu. Nyonyo dia anak ngerti. Iya, ada nyonyo ngerti. Aja ngerti nyonyo dia. Nyet di kegen. Yang layang bahasa pun. Ya, ya lu nyonyonya. Betak bahasa maksud itu betul. Do, deh, ngoyong. Nyi ngai, ngai, kan, nai. Ilu nuhut dang igal. Igal, anggo mi, anggo mi, ah. Igal, jani nak ada orang ayah, sekangkong bagus-bagus. Ada orang ayah? Ada orang ayah. Nya ada orang ayah. Cang. Nyi nuhut dang, ya nak nuhut dang ijo. Dori. Oh ya, dori, dori lagu. Cang ada orang ayah, Mas, ya? Benar. Ke Carang Sari. Ngaya. Carang lah, pura dalam puri, cuma saya dia nanya, cang. Sing nyekedo. Artiné raga ngayah, yén raga dadi pragina, silaga raga ngayah bisa. ngigel-ngigel, bisa magamel-magamel gitu. Oh, gitu. Nah. Udah bumi cang ngayah. Benar. Rumah cang sing ngayah. Iya, sama kawan gitu. Wes, gitu. Cang pulang. Bari, nodan, nodan. Jangan limanya. Nyapa tolehnya? Cip. Jit cang ramahnya. Cik gitu, jong dek jarak ah. Jadi kenjang lima, kalau majalan ngigel. Lima, lima, lima. Kene, lima, kene, kenjir, kenjir. Ah, terenak kau kerete. Kejar jeriji nyi, itu cara kasuap kene. Kena kasuap. Nih. Jeriji kene. Daya rasa. Jadi gitu ancong-ancong. Enggak lah, Pak, enggak lah, jalan. Nyereksek, nyereksek, kori, laku kori, nyereksek, unjunganan. Ah. Nyereksek, nyereksek, kori, kori, kori. Kori, kori itu, kori. Sing gitu, kori, kori. Yo, kori. Sing, kori. Ada nih nota kori, kori, kori. Oh, kori nota. Ah. Eh, eh. Kone nota kori. Ini nyajak san ini udah ya, tebal san. Tebal san, kuping ini tebal san. Kori, ada nih kori nih, nih kori, ada nih, nih kori. Duri, pepetau sih bisa. Nih, cara cang gitu, ditinggal sa gitu, kori, kori, kori gitu. Oh. Nyijak. Yang ditinggal sa kori, kori. Ah, kori, dori, dori, kori. Yang ditinggal itu apa ada aneh dori? Oh, dori ini. Aléng-aléng, ada aneh aléng-aléng. Yang aléng-aléng di ini sih aléng-aléng sih. Mana apa ada aneh? Yang aléng-aléng kene. Tuh aléng-aléng, aléng-aléng, ada aneh tuh aléng-aléng, aléng-aléng, aléng-aléng. Oh, yang aléng-aléng ini lén. Apa? Oh, aléng-aléng, oh, aléng-aléng. Tuh aléng-aléng, oh, sakceng nges gila, sakceng nges dia. Oh, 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 oh. Ore nuut mondo ke nyi sing bisa. No, dan dori, dori. Ereksek, kori. Apa gelar nyine to, Nang? Tumben cang nepuk ngeliku mau jalan kok gitu. Cara nak gede, nak gede, nak ngabok kabeh. Den nyat jiken ke ada nak ledok ngabok kabeh. Ngai ngai kan kabeh itu ton dini, tongosne mesuntik dini. Nya ada nak di tengah-tengah ngeledok kabeh itu caranya ya. Ken ngekampi. Ken. Toh? Eh? Hah? Ini sing kabeh. Mana apa? Tika kocok. Apa tuh? Perlak. Bungut nyi, bungut nyi, bungut nyi. Mai nyi ke gumi Carang Sari nyi ngatur orang ayah. Lo gitu penganggo nyi. Mai. Aduh, san cang liwat ngajak nyi maro nah. Nah gitu carane menyama jak dua. Engken nyat nyi. Kengken pebesen meme cang jumah san. Ajak-ajak nyi nadi, ajak-ajak nyi nadi. Nyat di kengken. Kan sudah ajaknya saya ke sini tadi. Bobo. Pokoknya kan jumah cang orang jak meme engken nyat nyi udah kancing nyi cang maro. Nyi udah cang nongos nyi. nyi duri ditu mara di WC? Saya kan sudah tongos saja, tidak ada pusu-pusu saja lama. Iya, ingat nyi. Né udah kalian nyi cang. Nyi orang di sisi, nyi ngencah, cang di tengah. Né udah kalian nyi cang. Karena kelo ngecor. Ija né makelo ngencah. Tuh, kadang cor, cor, cor. Ih, betul nyi, ngecor, ngecor. Kudang drim, ya, ngencah belum. Bungut nyi kudang drim, kudang drim. Nyi ngaé-ngaé kan mai ke Carangsari, nyi ngatur ayah ada kéto cara. Iraga manyama pang cara sepit nyi puun cang sing kéto nak carané tawang nyi. Ah, pada-pada galang ya kena nyi puun cang sing kéto nak, ah. Raga matunggal ngajak dua, melah-melah raga. Kadang kita pesan mémé ya. Bareng-bareng bener, dan cara sepit raga manyama ajak sepit dah. Pang bareng-bareng dempet ya nyi puun cang sing kéto nak tawang nyi. Nyén mak manyama tunggal? Nyi jak cang. Sing cang besik manyama. Adi besik. Kepala pundak lutut kaki, lutut kaki besik. Sing ada tunggal, yang tunggal, tunggal mening, tunggal ketuk. Kan tunggal saja. Sing kéto artiné raga, getih abumbung, nyi ajak cang nak manyama matunggalan. Sing ada bumbung, kena goro acil. Bak man sing mana bumbung. Eh, jelema sing dadi peden ban bungut nyi mula ya. Ngajang sa nyi kéto, sing nyi kéto artiné raga ajak dua, saudara, saudara. Oh, saudara kandung. Sing. Sing. Sing, ya, cang lah nyama tunggalan cara kéné, Ratu Betara. Apa ya lakar lemoné né nang. Mai nyi ngaturang ayah ke Gupi Carangsari deh, Rai. Nyonyo nyi tegeh nganeh asibah kéné. Cingak nyi ibu PKK dini, uling jam kuda bana mapayas. Siapanya? Siapanya? Ibu-ibu, eh. Cingak nyi, oh, bajang-bajang, ibu-ibu, ah. Makaman ATBM. Di Carangsari kalau ibu-ibu ke pura-pura. Hah? Adi ke pura-pura dia. Ke pura kéto, Nay. Kan ke pura dini, ke pura ditu, cantik saja. Besik kan, nah, ke pura, ke pura, kéto nah, ke pura besik kan, nah. Oh, besik ada pura. Ah, ke pura cingak nak bajang-bajang, bajang-bajang, ah, makaman ATBM. Apa tuh dah kéto? Tawang nyi no tetep tunggu nyi live kan, nah. Pas sing tawang nyi. Jangan live man pes. Nyanyi Mang Pis. Wah, bang, gip, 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 gip. Apa gip, eh? Pis. Oh, pis nyi, Bang. Bo ten narik. Sing. Tuh, bunyi uluk-uluk sosial media, makan pelajaran nih, Bang, nyi bersosial media, nah, eh. Wah. Apa ada pelajarannya? Sing salah media. Apa ada pelajarannya di sosial media? Itu banyak. Tuh, bunyi, masanya ngacau-ngacau, cau-cau, kena. Pelajaran nak ibaji cingak, nah. Dini nyi ngalih saya, cara bajang-bajang ibu-ibu dini. Babusana luwih-luwih, sing jero nyi ngelenteng kéné. Cingak nak kama nyi ratu muda pak, kén Pekon Sukawati, nang beliang buat celana nyi brengmeng kéné angonnya. Ibu-ibu dini nak kama sing kanggo sing, jero nyi maprada kéné ATBM kamané. Apa? ATBM adan kaman, sutra ditonan. Eh, kaman cangé Amerika. Oh, kaman nyi Amerika. Baju ibu-ibu dini ya, Paris, sutra Paris. Eh, cang Jepang. Sing nyak kalah. Oh, nah, kalung-kalung ibu-ibu ini joda. Joda rantai, kalung nyi. Simon. Ijo ada kalung. Ijo ada kalung Simon. Oh. Sandal ibu-ibu ini. Apa? Popit. Iya. Ibu-ibu, sandalé popit, popit. Cang sandal cangé. Apa? Cingpet. Tak langsung terus dia. Eh. Dua anak celananya. Dua, dua, kolor nyi, kolor nyi. Oke. Cingak nak ada nak gitu. Eh, belanja ibaratnya di Pekon Sukawati ke apa nah. Eh, dia cara jani nih, apalagi raga sebagai anak bajang tuh nak butuh materi tuh, wangi. Eh, masa? Ah. Ini bang ayo. Jadi ya. Kalian butuh. Sing. Apa lagi? Sing artinya butuh materi, cara gendingannya ada. Cara gendingané. Ah. Yén ngelah tunangan, bagus, banyak sayang ajak raga, ya tuh harus memperjuangkan raga dengan materi masih. Oke. Sing ngidang ulian cinta kéné. Oke. Ada raga harus mapayas. Cek gending né kéné. Oke. Uduh beli sayang, sekenang beli berjuang. Tiang mendoakan agar beli banyak uang. Ingetang beli, cinta butuh materi. Meli skincare, sing nyandang 5 tali. Pas kéweh. Iya, raga dadi perempuan tuh harus, apa namanya, mapayas, panjege, pangalap gitu, wangi, secara potongannya ya. Ya gending cang kan nak. Bedik magending tapi berisi. Nah, coba nyi bisa magending, nyi nak gending bungutnya. Ada. Nah. Ila laras, mai nyai, sudah lama aku tunggu di sini, cicing nyai. Ikan tuh, ikan gede gitu. Gitu, tinggal di sosial media. Sing gitu, tuh, Bang, nyi, kalau makan sosial media, kena sing gitu, Bang. Ya raga dadi nak bajang apa buin nyi? Apa? Ya cara cang kan ada ané madan cara ini ibu-ibu dini demen mapayas. Ada né madan pengantin baru, coba nak ditu kan nyi ngidang bercontoh, bercermin. Ya ada pengantin baru, ke pura maciri yang majalan ke pura. Apa ciri? Saya cara gedé nyi busan atau ada cicing nyai, sing dadi nak kéto. Nah, gitu, cicing nyai, brengsek nyai. Sir, kata mesti. Ijak gebuk tuh nanti saya kéto. Oh, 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 oh. Nah, né nyi aja cang né alep sing bisa kéto. Ada yang ada nak bajang-bajang, apa namanya, ibu-ibu, dan para pengantin baru, dan majalan berduaan ke pura, lén wangi. Oke. Backsound kayak gending ané lén. Apa sih backsound? Mau foto ya, ya dua. Ngalih candi bentar, mau foto makanya, makanya. Kenyang dulu tuh. Mau foto. Oh, selap, selap. Apa selap tuh? Selfie. Oh, wangi apa? Wah, sangkale harus memilih pasangan yang benar. Yang benar, luung nyiman pasangan, materi tercukupi, lén bagendingané. Oke. Tiang demen dampingin beli, ngayahin beli, bilang wai. Coba nyecang. Iya, oh. Apa? Oh. Oh, gitu nah. Dah, ya gitu. Saya cara kurang nyi jumah, oke, metode cangau. Oke. Setata makangan di sosial media. Apa, Pak? Ngilap kan gayanya. Tuh, Bo, aku asing ada nganten nang galone telah yeh ne. Cucu nyi sing jemput nyi masuk. Ngemingpik kurang nyi sambil metanding ke sini nge status cang nepung status ne. Apa betnya? Lacur. Tiang nu mitis dadi anak elu. Nganten mai ka umah pangot mantuyung. Kéto metode cang, status tak kudangi metode cang. Jawab, cang. Engkén. Yén nyi sing demen tuyuh, cai bani ya, cacing ramangi, nak liu, nak luh, dia nang ada alih cang. Nyi magending apa makalangan? Hah? Nyi magending apa makalangan? Gending ni jawab kan? Dia nak kéto, nak yan buat tawang, metode nak kemedih-medih cara kéto. Nyi larang langsung masaut. Engkén. Lacur-lacuran tiangé dadi kurenané I Ketut. Sing taén ngayah paningalan Ketut Ulung. Ening nang sing trima, ening ai gedel basan, ening ai tiang tersinggung. Abang cepok. Leh nalu, cang nak sebenarnya berpikir, nyén ada jelema dini tawang cang. Jaket adan kurang cang jumah rata kena bane. Bu Dastra selem ibu. Nyén ada ane? Ibu Dastra. Ada jelema? Ya, apa nelpon cang ulu-ulu cang orang ngigal batu rening cang. Ngigal nyena. Ngigal nyena mau ijo di batu rening kita aja. Kamu so ngamdong sada nyén. Ya, saya kesanaan tidak keadaan orang-orangan kembali saja. Jak, jak modong aja, tak ada orang-orangan. Nyi jenang bungut nyi, gelo ngeseng tu nak gitu nah. Karena nyi bareng-bareng ada orang ayah ajak-ajak satu kutang-kutang. Sing, baju mara kutang. Jadi baju kutang. Kan ada. Apa tu? Baju kutang. Sing itu tu ni ada ni BH, ada ni BH, bahasa Bali, bahasa Indonesia BH. BH. Itu baju kutang ni. Jadi kene ingat nah, swadarmanya. Apa bilang? Ben mani nyi sibuk. Sing, melalinya. Ja. Ni dini ke Denpasar, ke Ceko Maria. Udah. Kremasi can hidup-hidup. Oh, man kemo saya. Oh, bo nyi kemo? Oh. Kemudian nyi kemo? Bilang, "Pak, kremasi saya, Pak." Kayak apa nih? Tidak berani dia. Udah sama nih. Tak luang dong, situ luang dong. Liu orang lah gas. Katos, katos. Mot, iya. Laksak terus dia. Nah, main, nah. Nah, jadi papat ajak Sang Surya Dipati. Ngiring tangkilin Ida Hyang Sesuunan nyi ngaé-ngaé kéné. Apa suun? Ida Hyang Sesuunan tangkilin, jadi tangkilin Ida. Oh, niring gitu. Nah, gitu beniring. Cang pada bocah sesuunan asli. Siap. Dia turun dia. Di sana lah, di kertas, di sana. Di sana Ida, eh, di sana Ida. Di kau Ida melinge. Apa atur? Di sana. Iki, kayaknya cang order ini, nah. Di sana, dija, dija. Parkir di sana. Kan ada. Dija ada Betara parkir. Jelangsak jelasnya. Sing ada Ida Betara parkir. Huh? Melinggih. Kan tempat parkir Ida. Cenyen lengah sebenarnya nenek. Nih, lah puri ya. Weh, nyi ngaé-ngaé, gara nyi mula lemah lengah. Yén Ida Betara melinggih. Oh. Yén Ida dané semeton driki negak. Oh. Kan Gusti Ngurah Rai dari sini. Bener? Kan ada katung, katungnya sana. Hah? Katung. Katung, eh? Kadanya, Sugro, tidak kadanya. Ida masalah desa rai caranya ya. Su, ada katungnya kene. Patung. Sekan nyi cang ninggal nyi katung, katung ada capang berak ada cang. Ida nak masalah desa rai nyi ngaé-ngaé gini ada kita mai. Karena beliau, beliau, karena beliau. Bali itu merdeka. Oh, ulian Ida Bali merdeka nak mula sekan pahlawan kita ada di Bali, khususnya di jagat Carangsari. Ida pahlawannya nada ini sira pesayangannya. Ida Bagus Gusti Ngurah Rai. Benar, beli. Beli, nya ngajak sing cocok ini. Cang nak pahlawan sih, Cang. Oh, nyi pahlawan. Oh. Pahlawan. Oh. Apa jasa nyi, Bo? Yang upah cang lawan, Cang. Nyi tadi mau upah, ke nyi mau upah, kira. Mai. Pejuang, Cang. Oh, pejuang. Artinya nyi memerdekakan Indonesia. Sing. Man? Sebelah bangun semang pejuang, Cang. Pejuang. Oh, artinya pejuang itu pejuang kemerdekaan. Sing sakit pas angkat pejuang, pejuang. Oh, oh. Oh, elam nyi sing oyang-oyang sering lek. Coba dia sing pejuang, sing kepetang sakit. Dia nyetok ke apa ya? Oh, oh, oh. Sudah kepetangan? Oh, sudah kepetangan, makanya main aja jong-jong. Dia cara ji kengke, dia jajan main. Sugro. Aku. Engken. Kemana? Kemana? Ijak ilah-ilah abonyi, ingat ji kengke nenek nang. Kemana? Madé rai jua pirengan. Bawas titiang renga jani. Sekan nih, sekan. Sekan. Lima nyi, lima nyi. Makan, eh. Sesutan lagu dadi wah jero, dadi sisian idone. Bener. Tapi betul di tang reggae tungge, Pak. Sepang bapak sing dadi tawah iki. Lah, nak gepe, grepe, ini sejelek sepang, eh. Nyengeng nyai kenan. Yang sing takon kan. Didai, mapan sabut ajak Sang Surya Dipati. Ada nih nyai aja cang dini. Ngaturang ayah. Di alas setro Gandum Mayu sana mau tamu dini di tepian di Blang Singo. Blang Singo, boleh. Ada nih nyi cang dini, ada nih di jagat Kesiman, di wewidangan. Di Kesiman. Bener. Di 2 kilo kengken. Nah, jadi kengken swadarman iraga dados pangayah ngiring si pamargan Ida pasang mulian iraga rered nya. Papan Ida Sang Hyang Baskara sampun sampun ngacala dan pangsing raga kasiapan. Mengilingi Ida pangsing raga dari papuan tadi. Lan jadi itu tunas sama pakai raga kengken ya patut deh pangsing raga nya calon. Ah, mula kita saja deh, Rai. Ya, kita lan jalan jadi madabdab deh, Rai. Tulis, tulis, tulis. Iya.